Ano nata ano yan? Iskaramosa na sa DCGV. Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, intra na sa Escaramuza. Maray na pagkahapon na po tabi sa inyong mga tugang. Oy, first Monday po ngunyan kan Agosto 2026. Kumusta po tabi kamo? Nakapagbisita lamang sa indong mga simbahan. Nakapagbisita man lamang nakasindi man lamang kay Kandila. Or kung dai Kuya June nakapag-atindir man lamang kan first Sunday Mass. Kami kaso hapon na nagsimba kami dyan sa Padre Pio sa Embarcadero. Pero anday ko malilingawan na for July na misa. So naging misa dyan ni Father Jem sa may DTI. So nakalihis na mga aldaw. Day ko maduman malingawan na pag halimbawa ngaya kamo nagsisimba, dapat da ako dyan na nagkukomunyon. Itong tiga ako ngayon nindo ngayaan na body of Christ. Dahil ngayon di ka mo mag-adit akong di ngayon kamo kumpisan. Dahil ngayon tapagpuon ngayon pag-atindir ngayon yung misa, luway-luway na nga kamo ka na tig-cleanse ang sa tuwi ngaya mga sidiri ngaya and dapat ngaya ako unta ngaya iya. Maray na pagkahapon dyan, niya ko kaya kasubago si niyaon kasubago dyan si na Father Jem sa audiovisual room kan City Hall dahilan po tabi ta kasubago may ginibo tabi na press conference kan manungod sa gigibuhon na exhibit po tabi kan LGU Legazpi as in kan Diocese of Legazpi sa gigibuhon po tabi yan sa Agosto 14 kung saan po tabi itong mga agi-agi mga importante po mga significanteng pangyayari po digdi sa Diocese kan Legazpi an ibibida po tabi dyan as in ipapahiling pati na po itong sumanga sabi nga kasi bago ni Bishop mahiling ngayon na dyan sa presentation na iyan na igaw ngayon dyan ki 18 ngayong panel kung saan ibubugtak duman so mga pangaran, so mga deklarasyon kung ano rin po naging deklarasyon na naging diocese po kita and sabi ko sa bago ni Bishop dakulang bagay ngayon initanganing bakulang so mga paratubod paano ngayon sa mga daing ngayon nagtutubod tapos ngayon nagsusuhay sabi ko kuya dyan kasi kay Bishop na Bishop, mensahe mo po tabi sa mga paratubod at sumbagsa kuya dyan kang obispo paano ngayon angel ngayon so daing ngayon nagtutubod pati ngayon so nagsusuhay. Pero kidding aside po tabi, bisitahon ta po ang Museo de Legazpi dahil ta so mga artifacts, so mga picture kan pagbisita dito kan Santo Papa nangunyan tabi santo na mahihiling po nido so nagbisita dito sa Legazpi City as in iba pa po tabi. And significant ining marhay dahil po ta 65 taon na ang Diocese of Legazpi. And magkakanig uman lugod na aramon ta itong mga istoryang ito. And then syempre kita bilang mga individual. Ako personal ko dyan day ko pa aram subilog na istorya. Pero pag nagdyan ka sa Museo de Legazpi, itong supagpuon kan sa August 14, day pagaling po ki eksaktong petsa kung hanggang noarin. Pero ang sabi ko sa bago ni Mayor, pag naayos na ngaya sa mga bagay-bagay, baka ngaya gibuhon ta ng ining permanente. Diyan po tabi sa Museo de Legazpi. Aside ngaya kan na istorya nga kan paano ngaya naging syudad ang Legazpi, dakulang bagay man ito. Siyempre, may mga nagbibisita ba Kuya June, mga nagpipilgrimage, mga halis naman ibang parte kan sa tuyang nasyon. Mahihiling ninda asin mababasa ninda, maaraman ninda, and then pananguli sinda duman sa indang lugar, mahishare man po tabi ninda duman sa indang mga pamilya. And kasubago sa mga senior citizen po duman, 52 na mga senior citizen Kuya Jun, ang mababawas duman sa nasa 3,522 na mga social pensioners kan LGU Legazpi. Day na po sila magduduman sa kung halimbawa si Kuya Jun, senior citizen na,
ma-payout ngayon sa Ibalong Centrum for Recreation. Dahil sinda ko dyan makarap-karap na sindo ngayon ako pwedeng makasabay na kung sisa ngayon may service. Bata duman sa muya kuya dyan, kami baga sa barangay Kagbakong, ang pinakaharayong barangay, digdi sa syudad kan Legazpi. And kung magsakay ka kuya dyan sa jeep, ang pamasahe mo dyan, 60 pesos, one way lang iyan. Paano pag, andyan kaya sa muya, padipisil pa po dyan ang mode of transportation. Ang first step ngayon dyan, alas 6, sunod alas 8, sunod naman kan kuya dyan, alauna, alas 3, tapos alas 5 naman mahal dyan sa terminal. Paano pag di mo inabot kuya dyan? And then, given na mga senior citizen na po ini, medyo may kadipisilan sa paghiro-hiro, and then pag-transport na pagsakay sa mga jeep. Kaya pag may mga siringkan kuya dyan na mga i-claim, halimbawa nga si kuya dyan may auto, maaram na naman ako ngaya sa imo kuya dyan makisabay, araw-araw kayo, may fix ng rate. Kung isipon, kung tigta 200 kada senior citizen, kasi naman kuya dyan ang 1,500 mo na pamasahe. So, siyempre, senior citizen ka, di ka man pwedeng magdyan na solo ka lang. Lalo na kung medyo makulog na ang tuhod, arog ni Kuya Jun. Ay, bako na palan ngun yan. Kaipuhan na may kaibanan kang mag-aalalay sa imo. Paano Kuya Jun, kung di mo pa ngayon nahihiling atong sa mga pipirmahan mo, ta syempre, kaipuhanan po na dyan mga dokumentos na pipirmahan mo. Makaipo ka na Kuya Jun, kaibahan. So, pamasahe, dublado na. So, pagkaon pa Kuya Jun, dublado pa. Kaya, through GCash, mas magiging madali, mas kaipunan lang ki asistensya ang mga aki ibagangon yan. Ano na lang iyan, gari kargo naman kuya Jun kan mga aki ka mga makuapo na tuturuan mo si lola, si lolo kung paano ang paggamit o katong GCash na ito. And ang role lang naman kuya Jun kan mga aki, mga apo, itong pag oras na kan itong halimbawa may petsada na kung noorin mo dapat ma-receive itong social pension. Kita naman lang ng mga apo an mag-check. Dahil ang takasubago ang paliwanag duman kan Oscar and then kan ni Alcalde Hisham. Ito po tabi na kung halimbawa mabakal ako dyan ki groceries, ang mga future future na design kang GCash card kuya Jun, may picture ki senior citizen. Siyempre, QR code ninda, control number ninda, ID po ninda. And on the next mga months, including kuya Jun pirma, ibubugtak po tabi duman. And GCash ka iyan, kasubago, sabi ninda, nag-allocate po nin GCash card na nasa 20,000 pesos, 20,000 na mga kada pidaso nin GCash card. So, ibig sabihin, dakol, matatapod na ito kuya Jun na mga, ini po paglilinaw lang. Ining, ipigtao po kasi bagong GCash card. Exclusive po ini, duman po sa mga pensioners kan LGU Legazpi. Kasi kasubago, pig-clear po duman, na nga katakit tulong klase nin pensioners. Itong DSWD pensioner kuya Jun, nga yan nin pensioners and gobyerno provincial kan Albay, and then po pensioner mismo kan LGU Legazpi. So, sisa ining mga pensioners kan LGU Legazpi. Ino po nambitan ko kasubagong nasa 5,325. Sinda po ang kanina. So kung isipon, kung susumahon, sobra-sobra po ining 20,000 na GCash card na ito. And kasubago na banggit ni Mama Valladolid pamayukan Oscar na CDSWD Kuya Jun, nagpahayag naman ng interest po tabi na gibuho naman o ma-replicate naman iniong siring kaning pasistema. Dahil data naman po para padipisilan paan sa tuyang mga senior citizen. Igwa po ba ganin mga sitwasyon, dahil manlugod may mangyari digdi sa tuyang palibot o kung saan pa man na lugar na may mga senior citizen Kuya Jun na nakapila, baka umarhay an venue and surusuan. Lalo na kung may mga kamatian bagayin Kuya Jun, may high blood, may arog kaiyan, na dito na pwedeng matatanglay po talaga. May pagkakataon na
naramdaman nindo ba komento sa senior citizen pero so payout baga kuya dyan kan sa mga driver na nakapila tapos inatake binawian po unin buwan. So ito na po paghalato na siring ka ng mga pasistema. And magpasiring lang kamo makipag-communicate kamo kung kamo an interesado na basta po dapat kamo pensioner po kan LGU Legazpi. Nagpa-survey, nagpalibot nin papel itong su OSCA katuwang po ang sanggunian panglungsod kan Legazpi sa anuman isperosos man po ini ni Attorney Butch Lucila kan Konseho 17 sanggunian. Medyo ano pa kuya Jun, medyo may siyempre may mga senior citizen pa po baga nagataram na ay di man nga ako totoo ngayon kaan gamit ngayon na Juro Gcash ngayon yan duman pa ngayon ako sa traditional payout ngayon pero let's see duman sa may mga parent po or sa may mga lola as in lolo na pensioner po kamukan LZU try to convince them saka subago kay Kuya Jun habang nagpipicture may nag-check ki cellphone na duman ki ay unin na po ngayon mayor naglaog na po ngayon nahiling ta may nag-notify baga kayan pag ika nag-send ka ki Gcash to someone ma-notify iyan sa imo na maski text messages na you receive ngaya ganitong amount ngaya tapos nakabugtak duman kung sa inito hali kung para sa inito kasi ang point digdi is sana po medyo dito naman mabugtak naman sa peligro at the same time mas maging conveniente na po itong mga padaba at mga senior citizen. Sabi nga ni Ibaga, magurang man ngaya kamo. Maray na pagkauto kay Ma'am Jemaline Marcaida, sabi na good afternoon po Ma'am Angel. Kay Ma'am Jemwin, nakaantabay man po ngunyan. Kay Sir Homer Realista Lola, nakaantabay po ngunyan na pagkahapon. Sabi na good noon everyone, happy Monday po. Bagay na naman nga, ambado ngaya sa imo ngaya ma'am. Ini po kaya nabado na ini Kuya June. Ano kaya siya? Official t-shirt po siya. Kan Legazpi Press Corps. Legazpi City Police Station Press Corps. Official po kaya ako duman. Taraw-taraw lang ako dyan. Salamat nun sa nag-design ka ini. So amigo kong nasa Congress TV na ngunya. Nasa Metro Manila. Ay Sir Homer Realista Lola, nakaantabay man po ngunya na pagkahapon. Kay Ma'am Luz Pilyarda, kay Ma'am Mela Maceda, and then kay Sir Junel Paraiso. Sa kuyang kapartner po sa technical, si Kuya Jun Napoles sa IT, si Jerome Nico Martinez. Ako po si Angel Mustaza. Bye-bye! Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na